get to the point, take a step forward. Matanga tutigara okole ngaki ekiagere gento kirega ngakikiri chibono joki orobia ke orobe kebe gatigati na aya matukaya tuaro kuegena no enkonyerere akambura kankaiyo asielitaria Yesu maito muntu naro gojaga gutama kurwanga kingaga ne kerubo embule na bera tubuate tusinyukuruma etumega aso gochigochi egoite koruga goika igombi yakwara mereri n'abantu haleluya kagitigamba buri onyene engakieria etete umutie nyunane kanga mwachire omoko ganya bake point yo mwe ngana tutueru omwerio enkoirani arokoboka arati Ebo. Ono Chelsea minto nyasaye tigakoremie nse na beriga nse tebwe kaini bintu bigwe kaini bintu bikugwe kana paite we bamwe na batebirina mwasanga ne me ya Chelsea nga bintu bigwe kaini ko muntu ndakonyoma oyo ndengo seria igombi bigwe kaini madam bintu bigwe kaini nse tebwe kaini is not the same Buna bono Chelsea akolera abantu bande mbale epa bagotango nchole sani eyo. Iwo mwiwete mbiwe kaini. Ese tebuwe kaini by the way and I want you to know ngatebuwe kaini. Buna bono ense ye na bakora nga Nyasaye nabanye tonge tebo na kintebuwe kaini for example buna bono di saseli okora gaiga intu gaiga bone etolemeremo. Asande abantu baraire. Gese ne bwe kaini. Bono Charles ekere kwa nyomete na bakwa maete kana bamoko banoyo misi nande mote banitinga ngora agende but the reality she has gone nande itababo ekere kwa itabire Nyasaye konye akoya chinguru cyokoremeria manganaya goto isikoboria abasaja bonsi ese ngambali ngamukwereire barabase ko bachimi bontu agotigeira abo Nyasaye konye ulinda abana abo gwatigeirwe elinde kurwawo na akora ekiora akore muri simbi yamona asobo saba intaite goteba engakie yemo Yesu kara asinseye na ndi mu maite Yesu mwensi Yesu oyo mwana Nyasaye oyo ruwete igoro agacha singenje amanganane lingana litangani agacha elinda atotorie kurwa sebibe lingana lya kabere atoroki embuya Nyasaye lingana lya gatatu atoegeri ngakitogwanchana lingana lya kane ngakinanda gutwarigania asoko genda iguru igaba gakainwo kimwigwete Nyasaye gwatoru bakana ikiri abo turarusi gosi ayeremereri bakatukore nari gukurwa ugure ya kabere bono akingogote ngarusi no rusi gake hai bono ngakeyemo Yesu atarakwa amaene nani na kwete bari ngamwege nitenga Yesu na kwete yango ndore bari ngamwege nitenga na kwete ebon agakwa akagenda guchia nanda akaboka mayankuo somanga akera kwete akabeke rulige nali stone akabeke ruga nanda basigari bakagata bakarendo boino bunga tabasa koboka manya akabeke ruga kalige nanga taboka nanda akabeke ruga basigari barende nakini ebukwego tebanga omusacho yo akaboka akabuwa makweli agatesti ya makweli akayabua akagenda igoro nanda malikago tebanga ngo chale elia kabere koya bubonsi abamwegenire na abamuanchire na abamosemereti bono taite gosoma egetabu yake moiga ene getabu yake muanjete nandi musigete kere kia botambe egetabu kia Yohana 14 orocherere ruaye rueli tangani ngori oro mbuya mono omoika tugobatarire omoika tugobagwate buna bono tolekerubo iga bono tugobatarire mwensi nande mobwatete buwaga chimoto chakango igo yo musalendire no yo mugusalenda
tari bange acha kanga timoi chana ime yagendo ki echinkoro chiaino aha momwegene Nyasaye na inche monyegene ase nyumba ya tata nere nobo menyoboke tigandole gose moyo muri nere nobo menyobore ngaki aha onye taibo kangana batebya nkogenda ndiko baroseria ase konda agende ko baroseria ase ningiche nainde nimbarosi asende ayelinda asende nche nainu na mabeo mbia mo gona akuru okuralia mbwatere igo murisia nyang'au bwataiga abantu mbaronga ebukweyo taigo togendie geke mo basa kuegena ngana agachire ebukwa mang'ana no mutware atebaiga timoi chana ase chinkoro chiabarabi chaino and this is not singular, it is plural. Nigago kwanera abantu abangi ingigeko erako batebinga timoi chana ekerogo soma Yohana 13 na 12 ngima Yesu na atebete igoro yogo gukwaye nakini atarakwa nigagwakira aboroki ubaye okwaeri amarika gotebanga nigabanjite mono guikange no gukwa akabasabira akabatebia abantu bane muanchane abantu bane mababamo bunanche na tata tolegento kirengaki ekemo bono kago kuona nga ngogendale na ande kereba ebasaka yaika ako batebinga I know ninkwe na ande ningenda asena ruete ekera gukwana mangana aya agatwaro mondo kasa abantu aboro kiubaga bano obuoba bagachaga kogorania konye naye tole naye konye naye okolageria abantu konye naye okogwenia abantu konye naye okole bikone bono gokogenda ngakitogo chakoba bono niwomurikio ndagotebanga fia negento gekoba mase birengererio nasi chinko chiabantu agotebanga mondo taiyo otabwati obwoba asensei marogobekere bwire ngaki mokora ngosie kamuri motobo wangi mogusire abasacha mali moturo ngio begeto ebeti litimo enungu omwebi aracha no ikokonye bogori ekenki gegutangasa ngobwo bambokorte ngaki omonto nari seito kanyure chibwe gentege gwatangasa kanyure ochaga njira obogori omotomo nene tenga nyoro monto njira na moitire igakonya gutangasa nga inche ngoboete atebanga ekere Yesu agukwana manganaya aboki ubaga sowa no buoba ngakitogo chakobarende ingora ache gotoremia ingora ache gukwana mangana manene yo gotoreka gwakana kare akarua akabatebia timoi chana ase chinkoro chiaino mwegene tata nanje mokore ngaki monyegene omako batebiga ase enyomba ya tata neno bamenyo borenga ki obonge ndiara kubuli umusaja aki iwan kubuli enyomba eku agaje kaire chi million nyombe wagaje teba kukabeka chitaire chirumulenge bwata abageni baracha igabu na tonga na iganto isano abande ngaiturara isiko yo eyoro setine isaine eyoko kosaba ntonga ligiringa na agacha manyoko baragere kuruwale ina akora na inje konye na bonde igo na ronga likango nya komenya lento tiankore ngaki enyombe etera isana
te kumwekanigwa enyomba erie kare igoro agoteba nga charisi do not let your heart be troubled. Trust God and trust in Jesus. Agoteba nga muomwegena oyo Nyasaye ekatokumuegena ebintu nebinene agotokorera ekiagera twamosemeiri agoteba nga ekere togo trust in God means nga we surrender twabuiru enseye tokonyara unless you surrender agoteba tomuegena omonene chingagi chionsi agoteba tomosemerie Nyasaye chingagi chionsi munabone mbule ntwegene tiamana ngangoetere mbali kamwegene ngangoetere nora twegene tinaye mukisangana na sabande natiateba chinkoro chito nchichana chinkoro chito nkoichana chire munabona base mirimo monto yo mabutu yokolenge nga next matengo somana renge ngomugimobo omugimobo moikuwekana rero bogimobo moikuwekana rero enjira nero kwebanga kwarenge nga mambi na bego chakoba kwanya nga mambia muntu naro korobelinga bono intaite ko chake biasara bikongwa abantu banchaire sana taite ko chake biasara diye igo ire biasara iga oruara arense biasara bone bisiekire bare komo arense na birabi bakabanze gombalenga barense akemorikio ndagoteba nga igwa ekere togo trust iyo nga nigo tokwegena nga chinguru cheito ne chinke ekero kwegena Nyasaye nigo komanya nga chinguru chiao echia Nyasaye nga kichire ne chinene agoteba nga when we trust God nigo komanya nga ye you are a creator Nyasaye oro kwanga nere creator kwa surrender erino magotara naye Nyasaye ko bongaini buno gotara senseye kiagera ekatwa mosemeri o magokoro goteba nga kogenda andi korosiasi asendabe na inu namokorenga ki namobeo kogenda andi korosiasi agotebege kerenda arosiasi ayo ningirane naende nonyewo kukoro omone naende nairane erinda ache gotuoya atoire igoro abana ba Nyasaye Yesu oyo ngochichare oyo gotore mitwensi nyoro cha abantu bakulira bokongu ase muntu onyesese egokwa esese yegireti muntu tiga kuri obukima nyesese yanje akoranga ki emori yaye gokwa go kamera otiga goje kanisa ngaki otajite ngemori yane ngana bwa to bokongu abantu bokongu bantu mbale ngemori lingo kamera yakorte ngaki ati bantu ntwanya kuwegena Nyasaye ntwanya kumwegena Nyasaye bakarero ntwanya kuwegena kuna bono embulera atu yamagina mono itarachaga gutuga akitara babuli echake gochaka iga akake ngati yogotaimo kogotiakora atanduleke rundu embulera ya Nyasaye nera gutandule birundu igo gwegene temoko goti gwetani kwegena ngo Nyasaye umuntu gochikoya marabugoni ataracha koya orakune kagendoki ngekera akune kire igo aichule onye nkoyari etega ekarigitiero sita orocho gokune koka marabugoni natoke amalika tebanga muwegene Nyasaye na inje mokorenga ki monyegene ase nyumba ya tata nere no bomenyo borenga ki obonge onye taibo kangana batebe. My good friends who are seated here, let us not our hearts be troubled. Let us trust God. Hallelujah. Kitabu gange kio mweli. Kitabu gi Exodus. Exodus 33, 14 and 16. Kumbulangu.
kumburang abantu bari bakunya goteng itagucha gaki na togenda teigucha na bekunya gusisiga bakatokole mugina teba egisodasi ngwegeto omonene agakora ng'aki mutakwana murwira omone agakora ng'aki inche omonyene tinkogenda amo naye igu bono ateba ng'a omonene akamotebia inche omonyene ning'ende amo na ng'o naye ninkobotoereru Musa akamoiraneria onye omonene tokogenda amo na inche ndoche moyo muri totige nabona amanya ng'asi nare chaka buya nkoria asikware omonene akamotebia inche omonene nigo ndagenda amo naye ninkoe obotoereru Musa akamoiraneria onyaye omonyene tokogenda amo na intwe entagete chari swigu ring'ana erimo Nyasaye okwana ase Musa akamotebia ng'a inche omonyene nintare naye inche omonyene nimbe naye nambinde ninkobotoereru omonene oyo okoruku Nyasaye Charles akobotoereru ekiagera obotoereru asete yora abonyore goetani ase Nyasaye bweka Nyasaye oyo bweka Charles nero oragokonye ekiagera abantu buna mukungu ogiresi akwete abantu mbuya mwarerete bakungu mbuya mwarerete akio takonyora utakomanya Charles kiara chabe bana ngai batigara ngokoreto botoereru abana buna bakoba Nyasaye kuwa bakungu bandu bakolenga gaki tutagaki abasaja ndirario musaja nakwo mukungu akolenga ki atigara inu abakungu mwibwita abasaja tuku numutigare kake ama kweli taigo chikanga ngokoirwa gosebora gake oyo kogenda ngokora ng'aki kogenda obugima bokore ng'aki ogendere ng'aki ateba ning'ende naye Charles Nyasaye natare naye akobo ng'aine anda akobotoereru bata bange bari batoereru asobo gimobo bantu barababa abo omupa bakoma na bokia bakoma na banjite bitine nseye ugojuko kwani omuntu nga wakira okubona ngaikwa rukuru yo turaro ngambokiete kokorenge ng'andi kokomoiroreria kabere ngogosohari gintu kindi wakanyikirange kia atari motoereru abantu bari batoereru oyo okoreto botoereru asibirenge byeito ng'aki akoro kumoigwete Nyasaye Charles ominto kogosoa na kogosoka Nyasaye akobotoereru nanda ateba ng'a inche bweka Nyasaye ning'ende naye Musa oteba ng'a onye tokogenda na intu bono ndirario tutige tobera nera twari kugutigera Charles ominto abana bari muatigara ntarakora mang'ana ino abana bari muatigara ba Charles igwa egetabu kiemereng'anio megetabu kiemereng'an 23-25 yo Charles Nyasaye akobotoereru na Charles igwa mang'ana aya muntu agotebi ng'a gokwire to igwa kia mataro takweti mataro moya kakio muntu ararua ebesaga eribuosiri ng'a Charles eye nerongori arona igu takoigu Nyasaye okoruku Nyasaye origoro aretere Charles obotoereru ase erita ria Yesu Nyasaye okoruku Nyasaye otongete igoro nense atari na Charles chingaki chionsi
kiagera natinde gitomo sacho onde moisonde nabasacha na intuntuli madam olojo musacha nyasa tebete nga mukungu oyomo musacha oyomo one head one woman atu musacha magukumbura bakungu saba oyomo weka saba manya ake basacha na inu na bakongu saba perfect yani nambe yewo ikirano oratwara saba onyoyomo kunyuwa nyugo muntu oyomo gukoma ni buki ochikurara ka kumuma ni temutige tokaga kwebire ochonyoro orairo tangaine bore okobona obwataiga oraire sana oroche nae kwararire geruense tu onyoyomo gogonchi abantu bande barakorenga ngati antu are babere koyo ma twaro bochinga ngana linda aragere bwango ogochiko soaga atangani kwanyora bako kenye suguma kwarenge ngamoino neri nau kogoika kwanyona libete gete gusabura litoke wakanga ki abatarie suguma dirio gochigoncho kakwate buna abana baira baruete sukuru no bosimbu akortangaki demera libweisire gonki nore mere ko ruchinse chibakamanga you want to die before your time yari sinyasa agonkonyere agokonye obu musacho nyasaye gitabu kirigi nateba ki abana bali bawo nani kuratebinda abantu iga basacha iga kurateba ndinga kokonyoro omwana ogo akogende kanisa abogoretie buku nando ira na mugaso gochie kanisa. That's a great presence. Kokonyoro omwana ogo aro moigweri okonyoro omwana ogo aro moigweri mwana ogo gotomogenda tali omwana ogokurama nande omwana bagokurama muri nere umwana ni aje mbuyu mugakwunga ibuyu buda kwunga ibunda agokugamba muri nere wago no mugure simi bakatwale simi emurika mwisi awatanga yap igense mbuyeri orikanga yap ni kunoma igense asarikire kimo gutara nero ko omo oyo gutara ne nyaruka yaho nga monto ta mobori lietanjira mo gutara ne awate nga siro sibidi mazei igo igwete nga baba tigara ake ayo igwete nga bagera omwana oyo atenga siro sibidi mazei ni aje abo sasa Gitabu kigena teba 23-25 abuna abana bon igo abana bali bagokie iso nango na nyoko tigori okoiborete akorengaki abana mura abasaye mura ateba make your parents to be glad of you. Let your parents rejoice because of you. Kora abaiboli bao bage moyo. Kora abaiboli bao bage endera sobo gimogo. Don't make your parents to die before their time. Umaita abana abange bagerire abaiboli babo bakure chinga kichiabo cyo chitara koranga ki chitaraika. Abana bali bachalisi make things easy towards your father. And you love your God who is in heaven. Yasaba seni me ayeso yoro motori ito. Get the point. Take a step forward.